berceau d'Hélène. Qu'a-t-on fait du bocage où rêva mon enfance? Oh, je le vois toujours, j'y voudrais être encore. Au milieu des parfums, j'y dormais sans défense. Le soleil sur lui versait ses rayons d'or. Peut-être qu'à cette heure il colore les roses, et que son doux reflet tremble dans le ruisseau. Viens couler à mes pieds, clair ruisseau qui l'arrose, sous tes flots transparents, montre-moi le berceau. Viens, j'attends ta fraîcheur, j'appelle ton murmure. J'écoute, réponds-moi. Sur tes bords, où les fleurs se fanent sans culture, les fleurs ont besoin d'eau. Mon cœur sèche sans toi. Viens, viens me rappeler, dans ta course limpide, mes jeux, mes premiers jeux, si chers, si décevants, tes compagnes d'Hélène, souvenirs rapides, et leur rire lointain, faible joie des vents. Si tu veux caresser mon oreille attentive, n'as-tu pas quelquefois, en poursuivant ton cours, lorsqu'elles vont s'asseoir et causer sur ta rive, n'as-tu pas entendu mon nom dans leur discours? Sur les roses, peut-être, une abeille s'élance. Je voudrais être abeille et mourir dans les fleurs, où le petit oiseau, dont le nid s'y balance, il chante, elle est heureuse, et j'ai connu les pleurs. Je ne pleurai jamais sous sa voûte embaumée. Une jeune espérance y dansait sur mes pas. Elle venait du ciel, dont l'enfance est aimée. Je dansais avec elle, oh, je ne pleurais pas. Elle m'avait donné son prisme, dont fragile, j'ai regardé la vie à travers ses couleurs. Que la vie était belle, et dans son vol agile, que ma jeune espérance y répandait de fleurs. Qu'il était beau l'ombrage où j'entendais les muses me révéler tout bas leurs promesses confuses. J'osais leur répondre, et de ma faible voix, bégayer le serment de suivre un jour leur loi. Un souvenir si doux l'erreur évanouie laisse au fond de mon âme un long étonnement. C'est une belle aurore à peine épanouie qui meurt dans un nuage. Et je dis tristement, qu'a-t-on fait du bocage où rêva mon enfance? Oh, j'en parle toujours, j'y voudrais être encore. Au milieu des parfums, j'y dormais sans défense. Le soleil sur lui versait des rayons d'or. Mais au fond du tableau, cherchant des yeux sa proie, j'ai vu, je vois encore s'avancer le malheur. Il errait comme une ombre, il attristait ma joie, sous les traits d'un vieux oiseleur. Et le vieux oiseleur, patiemment avide, au piège, avant l'aube, attendait les oiseaux. Et le soir, il comptait, avec un riz perfide, ces petits prisonniers tremblant sous les réseaux. Est-il toujours bien cruel, bien barbare, bien sourd à la prière, mais dans sa main avare? Plutôt que de l'ouvrir, presse-t-il sa victime à la faire mourir? Ah, du moins, comme alors, puisse une jeune fille courir, en frappant l'air d'une tendre clameur, renvoyer dans les cieux la chantante famille, et tromper le méchant qui faisait le dormeur. Dieu, quand on le trompait, quelle était sa colère? Il fallait fuir, des pleurs ne lui suffisaient pas. Ou, d'une pitié feinte exigeant le salaire, il pardonnait tout haut, il maudissait tout bas. Au pied d'un vieux rempart, une antique chaumière lui servait de réduit. Il la laissait cacher tout seul et sans lumière, comme l'oiseau de nuit. Un soir, en traversant l'église abandonnée, sa voix nomma la mort. Que sa voix me fit peur. Je m'envolai tremblante au seuil où j'étais né, et j'entendis l'écho rire avec le trompeur. « Dis, qu'est-ce que la mort ?» demandai-je à ma mère. « C'est un vieux oiseleur qui menace toujours. Tout tombe dans ses rêves, ma fille, et les beaux jours s'éteignent sous ses doigts comme un souffle éphémère. Je demeurai pensive et triste sur son sein. Depuis, j'allais m'asseoir aux tombes délaissées. Leur tranquille silence éveillait mes pensées. Y cueillir une fleur me semblait un larcin. L'Aquilon m'effrayait de ses soupirs funèbres.
La voix, toujours la voix, annonçait le malheur. Et quand je l'entendais passer dans les ténèbres, je disais, c'est la mort ou le vieux Oiseleur. Mais tout change. L'automne fait place au vent propice. La nuit fait place au jour. La verdure au printemps couvre les précipices. Et l'hirondelle heureuse y chante son retour. Je revis le berceau, le soleil et les roses. Ruisseau, tu m'appelais, je m'élançais vers toi. Je t'appelle à mon tour, clair ruisseau qui l'arrose. J'écoute. Réponds-moi. Qu'a-t-on fait du bocage où rêva mon enfance? Oh, je le vois toujours, j'y voudrais être encore. Au milieu des parfums, j'y dormais sans défense. Le soleil sur lui versait des rayons d'or.